minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana. Mantong pembahasan di sekitar tanyoe cok manfaat bak jalan umum. Di antara laén, ureuëng kuhman. Meunyoe hana hajat, karena taksir, nyoe peue-peue nyang binasa gara-gara mon nyan payah bayeue. Meunyoe takueh mon dalam milék droe teuh, lam lampôh droe teuh, atawa bak tanoh maté, nyan hana payah bayeue. Ureuëng kueh mon di leuen rumoh, geuhôi teuk ureuëng laén. Watée tamong rhot lam mon, nyan peundapat nyang kuat payah bayeue. Atawa geukueh mon dalam milék ureuëng laén, atawa milék nyang beukongsi ngon ureuëng kueh. Meunyoe hana idin, payah bayeue. Atawa geukueh mon bak jalan seumpit, sehingga han lewat ureuëng nyang beujalan. Payah bayeue cit, walaupun geuidin oleh pihak pemerintah. Karena adak pemerintah that, meunyoe sesuatu buet rakyat nyang mengakibatkan mudarat ureuëng laén, han sah izin daripada pihak pemerintah. Atawa jalan luwah, geukueh mon bak jalan nyang luwah, han jeuet keu mudarat ureuëng jak. Dan na idin daripada pihak pemerintah, nyan hana payah bayeue. Meunyoe hana idin, geukalon lom na keumaslahatan bak geukueh mon nyan. Keumaslahatan na dua, na maslahah keu ureuëng kueh, na maslahah untuk umum. Meunyoe maslahah untuk pribadi, nyan payah bayeue. Meunyoe maslahah untuk umum, hana payah bayeue. Kemudian masalah peuteubiet ubong tras rumoh ateueh jalan. Nyan payah bayeue, walaupun huköm jih boleh. Huköm peuteubiet meunyoe hana mudarat ureuëng jak, boleh, tapi teukeudi musibah ureuëng laén, payah bayeue. Karena cok manfaat jalan na syarat, bék mengganggu ureuëng laén. Nyan ka habéh masalah kueh-kueh uroe dan masalah peuteubiet ubong rumoh ateueh jalan ataupun peuteubiet tras rumoh bak lantai dua ateueh jalan. Jinoe haleue peuteubiet pancuran. Nyoe pancuran jarak rot boh-boh ie. Nyoe pancuran. Haleue peuteubiet pancuran keu jalan. Karena hajat nyang zahir padanya peuteubiet. Rumoh tanyoe binéh jalan, meunyoe bahasa Aceh peue? Na bubông lagée nyoe tapeugét pancuran ié. Bahasa Aceh peue? Keupeue seurayueng nyoe? Rot boh ié. Carak. Meunyoe carak tapupaih lam lampôh droe teuh, ié lam rumoh teuh. Meunyoe ka tapeulheueh ié ateueh jalan, nyan nyoe hôi ija, ija, hana urusan tanyoe lé. Huköm jih jeuet. Jadi, jeuet tapeuleupah carak rumoh tanyoe keudeh ateueh jalan. Halal, hana dosa. Lil hajatidh dhahirati fihi, karena keperluan yang nyata padanya. Karena yang namanya ié, peulom ujeuen lawét nyoe, hana piôh-piôh itu ujeuen. Meunyoe tapeuhabéh carak paih lam lampôh, ié meusipreuk keunoe bak teras rumoh, kadang-kadang itamong lam rumoh. Ateueh jalan ho na ija-ija, apalagi jalan na parék. Biasa jalan na parék kiri kanan. Itreun lam parék nyan teuk di ureuëng po rumoh berhajat untuk geuboh ié keunan. Tetapi, wat talif biha madmunun fil jadid. Sesuatu yang binasa gara-gara peuteubiet carak bunoe ateueh jalan dibayarkan pada pendapat yang muktamad. Gara-gara tapeuteubiet carak geutanyoe ateueh jalan, mupok gob. Na moto mé padé, moto mé boh sawét, ka meukong, kana han sép manyang. Adakala ngon seubab ro ié reubah ureuëng, payah bayeue. Jadi, inoe meusapat buet hana dosa, tetapi bila binasa ureuëng laén, payah bayeue. Yahillu hana dosa. Tetapi meunyoe terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, payah bayeue. Lima taqaddama fil janahi. Alasan payah bayeue karena ma, ma nyan ilat. Karena ilat yang telah terdahulu pada masalah peuteubiet ubông, ubông rumoh ateueh jalan. Ilikot geutuléh, "Li'annal irtifaq bisyari' masyrutun bisalamatil akibati." Cok manfaat ateueh jalan jeuet, tapi bék sampai mengganggu ureuëng laén. Mengganggu ureuëng laén, talaf jiwa, talaf harta, payah bayeue. Jadi hinan surah meusapat haleue ngon hareuem. Di segi sép syarat haleue, tapi meunyoe han sép syarat, jeuet keu hareuem. Nyan pendapat jadid. Pendapat jadid, pendapat watée Imam Syafi'i hana lé di Baghdad. Boh ka trok Mesir, boh gohlom trok Mesir, fitwa geuhnyan meunyoe na beda pendapat, nyang mantong di Baghdad geutanda deungon kadim, watée ka u Mesir geutanda deungon jadid. Dan bermula pendapat kadim itu hana jeuneh dhaman pada peuteubiet carak. Karena darurah membuangkan air. Pendapat kadim geutinjau rot segi meularat geutanyoe po rumoh, po teumpat, hana rot taböh ié ho laén, na hana nyang keu ateueh jalan. Nyan tinjauan pendapat kadim nyang berpendapat hana payah bayeue. Dan geuteugah oleh pendapat yang pertama akan darurah. Pendapat yang pertama yaitu jadid han geuakui meularat. Kan keu na pui bah. Ié pih kon ié seuuem. Taroe aju lam lampôh, ho ija, ija. Keupeue ateueh jalan tadi? Nyan tinjauan pendapat Imam Syafi'i watée di Baghdad. Óh dudoe berubah ijtihad Imam Syafi'i, meularat. Karena meunyoe ijeunit nyoe hana meularat, meunyoe ijilé meularat. Jadi, mubalek fitwa Imam Syafi'i watée trok u Mesir, meunyoe terjadi sesuatu yang binasa, atra gob tetap payah bayeue. Óh lagée nyoe khilaf, meunyoe hana geubri thée kuat pendapat kadim, pendapat kadim nyan marju'an, telah dicabut. Fitwa yang tidak berlaku lagi. Keupeue geutuléh lam kitab? Atra geutuléh lam kitab kon teuntée jeuet tabeuramal mandum. Payah beuet ilée syarat-syarat beramal dengan pendapat laén. Meunyoe ka troh tingkat istilah marju'an, makna marju'an kan geucabut. Pendapat ka lheueh geupeuteubiet ka geucabut. Han jeuet lé beramal. Kecuali ka geutanda le-le masalah, tapi nyang teuingat saboh sabe, bak panyang watée mugreb. Pendapat kadim watée mugreb hilang syafaq yang mirah. Padahai 50 boh pendapat kadim nyang geutanda kuat. Nyoe teuingat saboh sagai. Nyang keujeuet, salah surah. Na ureuëng surah geutanyoe linto barô, watée habéh pendapat, watée habéh watée mugreb bak pendapat jadid, seumayang Isya laju na jeuet taéh ngon dara barô. Nyan salah. Karena tamong watée Isya hana khilaf, hilang syafaq yang mirah. Khilaf bak pendapat, bak habéh watée mugreb. Jadid habéh watée mugreb kadar. Peue kadar? Tông aurat. Seumayang lima rakaat. Ijtihad kiblat dan sebagainya. Habéh nyan watée 10 minit ka habéh. Sedangkan syafaq yang mirah kadang-kadang trok sijeuem. Meunyoe takalon bak imsakiyah, sijeuem 10 minit dari tamong watée mugreb keu tamong watée Isya. Berarti meunyoe kadar 10 minit kan gohlom tamong watée Isya, nyang ka habéh watée mugreb ateueh pendapat jadid. Nyan bék na lé surah nyan. Icabut, icabut kembali. Hana surah jeuet seumayang Isya aju habéh watée mugreb bak pendapat jadid. Karena hinan jadid ngon kadim bak itamong watée Isya hana beda, hilang syafaq yang merah. Jadi, bék terbiasa geutanyoe watée ka meularat, tadong lé bak kadim eunteuk. Meunyoe kadim nyang hana geuakui nyan kuat, teutap han jeuet beuramal. Marju'an. Meunyoe na ureuëng tanyong, meunyoe ka geucabut, keupeue geutuléh? Geutuléh nak tateupeue tanyoe. Bak masalah nyan na dua pendapat. Kon untuk beramal. Jadi, han jeuet pakai istilah keupeue cit geujak tuléh lam kitab meunyoe han jeuet tapakai. Bui ka na lam Quran. Pakai han jeuet, tapi na lam Quran, wal khinzir. Hurrimat alaikumul maitatu wadamu walahmul khinziri. Beudôh tetangga sebelah nyang na geutuléh lahmu, daging, gapah jeuet. Maka ubat-ubat yang dipakai gapah bui nyan jeuet pakai aju karena nyang gapah hareuem lahmu. Itanyoe han jeuet, nyan geuseubut juzu, geuiradah kul. Karena nyang biasa tapajoh sie. Darah hana geupeugah, ék hana geupeugah, kulét hana geupeugah lé. Geuseubut sesuatu karena ghalib, han jeuet tacok mafhum mukhalafah. Nyan payah beuet ilmu usul. Jadi beda pendapat inoe antara darurah ngon hana darurah. Jadid geuanggap hana darurah karena kon apui ie, karena that bahaya. Meunyoe kadim geuanggap darurah. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Sesuatu yang ka trok tingkat mudarat, yang haram menjadi halal. Nyan ban saboh cara ateueh jalan. Maka jika adalah sebahagiannya cara bak bintéh, kon ateueh jalan mandum, na ateueh bintéh ladum, maka jatuhlah yang di luar daripadanya bintéh. Nyata ateueh jalan rhot. Nyang teuntang bintéh mantong meukeumat. Maka jika dipeutalaf ianya kharij akan sesuatu, maka seluruh bayaran dengannya kharij. Tikhan rhot. Nyang luwa rhot, nyan payah bayeue mandum. Di dalam hana rhot. Nyang teuntang jalan nyang rhot. Peue nyang talaf, payah bayeue mandum. Dan jika jatuh seluruhnya, luwa dalam rhot, ata dalam bintéh pih rhot, ateueh jalan pih rhot. Maka jika talaf, maka setengahnya bayar pada pendapat sah. Hana bayeue mandum, bayeue siteungoh. Meunyoe rhot mandum. Meunyoe bunoe rhot di luwa, bayeue mandum. Di dalam hana rhot. Nyoe rhot mandum, luwa dalam rhot. Siteungoh bayeue. Karena talaf dengan ata di dalam tidak dibayarkan. Ata lam bintéh, cara lam bintéh, teukeudi rhot ateueh jalan, hana payah bayeue. Nyang geukira bencana alam. Maka dibagikan ateueh nyang di luar akan siteungoh. Geukoh dua, hana geukalon dumna panyang ata dalam, dumna panyang ata di luwa. Geukoh dua. Miseue ureuëng beurhak tabayeue 100 unta, bayeue 50. Wasani al-qistu, pendapat mukabil asah harus dipersentase. Takalon jarak nyan soe le, soe panyang i dalam ngon i luwa. Teukeudi di dalam 20 meter, di luwa 10 meter. Berarti 2/3 hana payah bayeue, 1/3 mantong bayeue. Meunyoe ureuëng nyang keunong diat 100 unta, 33 1/3 bayeue. Wa qila bil wazni, kheun peundapat laén dasar di ateueh kiset, payah tacéng ilée. Cok jarak i luwa dan di dalam nyang ka rhot peuék bak céng. Padum kilo. Meunyoe teukeudi ata di luwa 30%, ata i dalam 63% leubeh, nyan tabayeue nyang 30% kadar geuhok jarak di luwa. Dan kheun peundapat laén deungon sipatan. Cara bagi adakala tasipat, jarak mandum nyan takoh di luwa padub, di dalam padub, adakala tatimang. Wa fi asli Raudhah tarjihul wazni. Sabit dalam kitab Asal Raudhah geupeukuat peundapat ngon céng. Berarti meukarat teubacut nyan, payah tamé céng, tamé jarak bak ureuëng na céng dak timang. Meunyoe tasipat biasa ngon hat droe taju keunan, meunyoe céng payah pulom jarak panyang. Payah mita céng, céng rayeuk. Fahman minasy syarhi, pakon geutarjih ngon céng karena geupahami daripada ibarat syarah kabir. Asy-Syarhi meunyoe geuitlak lagée nyan syarah kabir karangan Imam Rafi'i. Geupahami daripada ibarat dalam Syarah Kabir, kuat pendapat takisid dengan timbangan, bukan dengan sipatan. Ka habéh masalah jarak, nyoe gisa bak masalah bintéh. Dan jika membangun ia seseorang akan dindingnya, hal keadaan condong ke jalan. Nyoe bintéh rumoh, singét. Singét u jalan. Fakajanahin, maka hukumnya sama dengan janah. Janah ilikot kayèe, kayèe bara rumoh. Teumbus keudeh ateueh jalan. Meunyoe na sesuatu nyang talaf, payah bayeue. Bintéh nyang singét u jalan pih lagèe nyan cit. Ai, fama tawallada minhu madmunun. Artinya, pakiban kajanahin, apa saja yang terjadi daripada bintéh yang singét itu dibayarkan. Reubah rhot ateueh ureueng, reubah keunong kendaraan gob, keunong leumo gob, keubeue gob, payah bayeue. Nyan meunyoe singét. Ataupun dibina ia seseorang akannya bintéh, hal keadaan sari. Hana singét bintéh sari, maka condong ianya bintéh ke jalan dan jatuh dan membinasa ia akan sesuatu, maka tidak ada bayaran dengan sebab ia bintéh. Bintéh santeut lé geumpa ka singét. Lé geumpa singét, lé ureueng po rumoh hana geujak peugöt-peugöt, tiba-tiba ka rhot ateueh ureueng, rhot ateueh moto gob, ateueh leumo gob, payah bayeue. Li'annal maila lam yahsul bi fi'lihi. Pakon pendapat hana payah bayeue? Karena singét bintéh tidak terjadi dengan perbuatannya seseorang. Peugöt sari, singét droe. Buet Allah Taala berarti. Meunyoe lakèe bayeue, tak jak keudeh bak Allah Taala. Wa qila, kheun pendapat laén lom, jika kemungkinan akan seseorang robohnya atau memperbaikinya, membayar ia. Pendapat nyang keudua nyoe geukalon, lheueh geupeugöt sari kemudian singét keudroe jih, meunyoe na zameun geujak lheueh, adakala geupeurbaiki, hana geupeuduli, geulheueh han geupeugöt han, nyan barô payah bayeue. Li taksirihi bi tarkin naqdi wal islah, karena taksirnya seseorang dengan meninggalkan roboh ataupun memperbaiki. Keunan rot barô payah bayeue. Geulheueh han, geupeugöt han. Nyoe ka laén lom. Dan jikalau gugur ianya, jatuh ianya bintéh sesudah condrongnya bintéh di jalan, maka tergelincir, terpeleset dengannya bintéh oleh seseorang, maka mati ia, atau binasa dengan sebab bintéh oleh harta, maka hana jineh zaman pada pendapat asah. Bintéh sari, geupeugöt sari, óh lheueh nyan singét keudroe. Óh lheueh nyan rhot. Geupeugöt sari, óh lheueh nyan singét keudroe, óh lheueh nyan rhot. Watèe rhot, hana keunong ureueng. Ureueng jak hana geuteupeue bintéh. Ka rhot bak jalan. Keunan ureueng hayeue inoe watèe jak honda hana peuhu lampu na. Nyan ilôn, lôn mè moto nyang mangat lôn pupo. Bak taingat moto reuleuh. Óh lheueh nyan geutanyoe payah bayeue keu ureueng nyan ka hana jadi. Sigra na peraturan jeuet pupo. Tapupo na bèk biasa meunan. Hana jipeuhu lampu. Malam lom, na uroe hom. Nyan meunyoe manyang lampu moto geutanyoe diteunak teuh. Padahai tapeumanyang na deuh jih nyang hana lampu. Doa pelaku manusia. Nyan lheueh rhot binasa ureuëng laén, meusireuk, mupok bintéh nyang ka rhot sampai maté. Nyan hana bayeue pada pendapat sah. Pakon? Karena rhot bintéh tidak terjadi dengan perbuatannya. Kan hana geujak peurhot geuh nyan. Geupeugah tari. Óh lheueh nyan singét, óh lheueh nyan rhot. Rhot hana rhot geuh nyan. Buet Allah Taala jih. Dak kala gempa, dak kala ujeuen. Wasani ad-dhaman. Pendapat yang kedua, mukawilah sah payah bayeue karena taksirnya seseorang dengan meninggalkan angkat barang yang telah jatuh. Nyan keudeh rhot kalon di pendapat laén. Ka geuteupeue ka rhot, pakon han geupinah. Rhot nyan geukira taksir al-mumkin lahu, yang mungkin ianya rafa baginya seseorang. Beuet ka mungkin, hana ngon tapakat ureuëng laén. Meunyoe taperbaiki nyan nyang hai, payah tateubiet ongkoh. Nyoe beuet nyan ka item ureuëng gampông gotong royong kan. Tapi, ya, akwa meusaboh glah gasien. Fal khilafu huna huwal khilafu fima qablah. Maka bermula beda pendapat di sini, dianya beda pendapat itu khilaf pada barang sebelumnya. Jadi asah inoe asah dikot, sani inoe pih sani dikot. Karena masalah hampir serupa. Dan jikalau mencampak ia seseorang akan broh. Broh peue bahasa Indonesia? Sampah. Dengan dhammah qaf, qumamat, ai kanasat. Dan kulit boh timun bruek. Jameun. Jinoe boh timun Taiwan. Kulit pisang. Ho dicampak di jalan. Maka hasil dengannya sampah atau kulit oleh talaf bagi sesuatu. Ka reubah ureuëng meusireuk, dak kala reubah honda, maka dibayarkan di atas pendapat yang sahih. Payah bayeue. Nyan teuk masalah polisi tidur, bék roh lôn beuh. Neupeutamong keudroe. Nyoe kulit pisang, kulit boh timun bruek. Ubena, keu ubé noe sagai nyan. Meusireuk ureuëng reubah payah bayeue. Meusireuk moto, meusireuk honda payah bayeue. Nyan pakiban tajak peugah bak ureuëng nyang hana beuet. Itak teuh. Alasan ureuëng nyan kan paneuk that. Bék teuga jipuplueng honda keunong aneuëk. Aneuëk urusan geuh nyan lam pageue rumoh, kon ateueh jalan. Geupeumeu'en aneuëk ateueh jalan, honda payah bayeue. Meunyoe ureuëng mé honda maté, ureuëng nyan payah bayeue lé ureuëng po aneuëk. Bék salah-salah surah, bék jak meubalek-balek huköm Tuhan. Ilôn pih ka tadroe lôn. Ata meutuléh lam kitab. Meunyoe tadroe tu jeuet takompromi. Kenapa kompromi? Kecuali padum thon lheueh nyang hana lé, lheueh nyang hana teuingat lé. 3 thon aneuëk miet di babah diawasi oleh ibunya. Imé teuh aneuëk bak jalan hana imat. Keunong trok honda, nyan jak aju bék nandong. Trok rumoh sakét teuk meunyoe na tajak. Seuôn bacut kan, retek ié bacut. Taplè ju saboh gayong ka lheueh kan. Nah, iték. Bék ilée aneuëk, iték mantong ata ureuëng gampông, meunyoe keunong honda ka ilée teuk, ngon parang ilée. Honda payah bayeue, meunyoe leumo, jinoe na lôn deungoe ipeuék leumo-leumo lam moto. Ya, ba bak geuchik, seutôt po leumo, lakée bayeue ka cim leumo. Nya, cim leumo roh, cim moto. Nya nyang beutôi. Jadi, bék tuwoe ata likot lom, geutuléh lom, "Li'annal irtifaq bit tariq masyrutun bisalamatil akibah." Karena mengambil manfaat di jalan disyaratkan dengan selamat akibat. Taroklah na manfaat tapeugah polisi tidur, bék tajam that di peuplueng honda. Tapi beuseulamat gob jah. Nyoe akibat polisi tidur, binasa ureuëng laén tetap payah bayeue. Kiban taneuk peugah nyan. Hai peugah jalan pih karu. Oh, ipeugah ka geujak peugah polisi tidur, sama dengan bagi geutanyoe nyang na Honda, na moto, hana gak jalan dong. Tiap at payah tarém. Leubeh-leubeh meunyoe rapat kan. Toe-toe that. 5 kilometer ka na lom. Rém lé lom tu. Tapak rém habéh. Kemudian geutanyoe dan takejar waktu han tercapai. Nyang paih awak DPR, ya, treun. Bèk na awaknyan yue cok droe mantong sabe geutanyoe. Nyang lagèe nyan cit usulkan, neutreun anggota DPR ngon polisi, ngon tentera, jak pinah polisi tidur. Keumupok aneuk hana hanjeuet alasan nyan, aneuk rumoh. Kon bak jalan. Ureuëng jak peumeu'en aneuk bak jalan, nyang ka trok keunoe lom surah. Mengambil manfaat jalan untuk peumeu'en aneuk masrutun bisalamatil akibah. Bèk terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Meunyoe ka terjadi, payah bayeue. Wasani ghairu madmunin. Pendapat yang kedua, mukabil sahih, tidak bayar karena berlaku adat dengan meu'ah pada buang barang yang telah disebutkan. Ureuëng secara umum geupeugah lé pendapat nyoe, pendapat mukabil sahih. Idin mandum ureuëng gampông taböh broh bak jalan. Nyan bèk ilèe ngon ilmu alat, ngon rasio neujitimang ilèe. Meukon gampông ureuëng pungo. Jeuet gampông nyan gampông ureuëng pungo, ka mupakat mandum böh broh ateueh jalan. Wajar mukabil sahih. Mukabil sahih isy'ar kepada pasal. Bèk ilèe taneuk amai meutapeugah hanjeuet. Sahih fasid mukabil jih. Dan jikalau membuang ianya seseorang lam tanoh maté, na glé hana po, keunan geujak böh broh, keunan geujak böh kulét pisang, kulét boh timon bruek, niscaya maka hana dhaman. Ya, ka habéh masalah kulét-kulét pisang bak jalan. Nyoe masalah laén lom, dan jikalau beriring-iringan sebab binasa. Kon saboh sebab, na dua boh sebab terjadi kebinasaan. Maka ateueh ureuëng nyang pertama, peutiga. Geugisa ateueh ureuëng phon. Na contoh keunoe. Dan bermula demikian, beriring-iringan sebab binasa, dengan bahwa menggali oleh seseorang akan sumur, sidroe kueh uruek, dan meletak oleh orang yang lain akan batu, karena udwanan, tidak ada hak. Uruek gob kueh, droe nyan geupeuduek aneuk batée, binéh uruek. Hana hak. Maka terpeleset dengannya batu, dengan bina bagi maf'ul, usira bihi, dipelesetkan dengannya batu, dan jatuhlah orang yang terpeleset dalamnya mon. Jadi, ureuëng kueh mon laén, ureuëng peuduek aneuk batée laén, ureuëng jak ureuëng laén lom. Meusireuk ngon aneuk batée rhot lam mon. Fa'alal wadi' ad-dhaman. Maka ateueh ureuëng nyang peuduek aneuk batée itu bayaran. Hana rôh ureuëng kueh, ureuëng peuduek aneuk batée. Li'annal unsur bima wada'ah huwa alladzi alja'ahu ilal wuqu' fihal muhlik. Karena terpeleset dengan barang yang diletak oleh si wadi' akannya barang, dianya terpeleset itu sesuatu yang membawaki seseorang kepada jatuh dalamnya sumur yang membinasakan. Karena secara lahé awai meusipat aneuk batée dudoe rhot lam mon. Jadi ateueh ureuëng peuduek aneuk batée bayeue. Fawad'ul hajari sababu awwalin lil hilak. Maka bermula peuduek aneuk batée itu sebab yang pertama untuk binasa. Dan kueh mon sebab yang kedua bagi nyang binasa. Padahai watée geukeureuja awai mon, awai uruek, dudoe peuduek aneuk batée. Watée keujadian rhot ureuëng, awai ngon aneuk batée ilée meukaleueng, dudoe barô rhot lam uruek. Jadi, gisa ateueh ureuëng peuduek aneuk batée. Nyan surah ureuëng peuduek aneuk batée mutaadi, udwanan, hana hak. Nyoe hinoe pih na salah makna jameun watée beuet geulasa matan Takrib, bermusuh-musuhan. Hai meunurot matan Takrib tabeuet, teungku pih hana gét muphom kan? Untông kon aduwwun inna kheun. Meunyoe kheun aduwwun inna ka brat that lom. Geukheun beutôi udwan, bak geuboh makna bermusuh-musuhan. Jadi, meusoh-soh dua ilée watée peuduek aneuk batée. Hana hak makna udwan atau taksir. Salah-salah lé makna matan Takrib. Karena hidayah ka jeuet keu adat, guru geulasa kan nyang hana gét carông. Bak lôn han jeuet lé lagée nyan. Guru geulasa harus murid nyang ka sanggob seumeubeuet nyang na. Bék matan Takrib hana glah ka tapeuduek keu guru geulasa. Ha, si. Karena aneuk miet beuet kan han teuntée trok 10 thon jidong, kadang 3 thon ka iwoe. Ka keu ipuwoe surah udwanan bunoe bermusuh-musuhan karena salah surah bak teungku bunoe. Di Mudi ka teupeugah perubahan. Guru malam teutap nyang carông. Guru uroe adak kureueng carông bacut hana peue. Aneuk miet ka iteumeung surah nyang beutôi malam. Guru uroe teuk kampung ulang mantong. Lantoi mulang sidroe teungeut, na guru kan teungeut lé. Nyang susah na guru peuulang pih teungeut, teungoh beuet pih teungeut, ya, sama pike lé maka trok lagée nyan. Maka jika hana mutaadi ureuëng peuduek, teusurah hana mutaadi deungon bahwa dipeuduek ia akan aneuk batée dalam miléknya. Gobnyan lam lampôh droe geupeuduek aneuk batée, troh ureuëng laén. Digali oleh orang lain akan satu sumur, udwanan, tidak ada hak. Nyang peuduek aneuk batée lampôh droe. Ureuëng kueh mon, kueh uruek, hana hak sapeue. Maka terpelesetlah ureuëng nyang keulhée deungon aneuk batée. Dan jatuh ia dalam sumur, maka mati ia. Maka bermula pendapat yang mangkul itu menuntut bayar ureuëng nyang kueh. Karena ureuëng nyang kueh mutaadi, kan milék gobnyan. Ureuëng peuduek aneuk batée hana mutaadi. Li'annahul muta'addi, karena ureuëng nyang kueh itu yang melampaui batas. Kheun Rafi'i, dan sepatutnya bahwa dikatakan, hana wajib di atasnya ureuëng nyang kueh mon bayeue, seperti barang yang berkata mereka itu fuqaha, pada barang jikalau adalah hasil aneuk batée ateueh binéh mon deungon seubab ié raya. Nyoe pendapat yang kedua. Pendapat yang geunakal daripada nas imam payah bayeue lé ureuëng kueh mon. Meunurot Rafi'i hana payah bayeue, geukih keu aneuk batée timé lé ié raya. Kan ka jiôh that kan perbandingan. Nyoe ureuëng peuduek aneuk batée lam milék droe keulom. Keupeue tabanding deungon aneuk batée limé lé ié raya? Jiôh, jiôh that. Maka pendapat yang mukabil dengan nas imam sangat laén. Mangkul inoe, mangkul daripada nas Imam Syafi'i. Payah bayeue lé ureuëng kueh mon. Nyoe laén lom, jikalau diletak oleh seseorang akan batu pada jalan, dan dua orang yang lain akan batu di sisinya batu yang pertama. Lhée droe ureuëng keureuja. Nyang phon geupeuduek aneuk batée sineuk, lheueh nyan trok dua droe ureuëng laén geupeuduek di geuniréng aneuk batée bunoe, aneuk batée nyang laén. Maka terpeleset dengan dua neuk aneuk batée oleh orang yang lain. Padum droe ka peuet. Sidroe sineuk aneuk batée, dua droe sineuk aneuk batée, ureuëng keulhée meusireuk. Peulhée keupeuet. Maka mati ia. Maka bayaran bagi ureuëng nyang maté bagi tiga. Lhée droe ureuëng keureuja bunoe, lhée droe ureuëng bayeue. Meunyoe 100 unta bagi lhée. Nadharan ila adadil wadhi', karena geutinjau kepada bilangan ureuëng peuduek aneuk batée, lhée droe. Kheun peundapat laén, bagi dua. Ateueh ureuëng phon siteungoh, ateueh ureuëng dua droe nyang laén siteungoh. Karena dua neuk aneuk batée, bagi dua. Ureuëng phon sidroe keureuja geutanggong siteungoh, ureuëng keudua dua droe tanggong siteungoh. Nadharan ila adadil maudhu'. Pakon geubagi dua, karena geutinjau kepada bilangan aneuk batée nyang diletakkan dua neuk. Bunoe ureuëng peuduek lhée, aneuk batée dua. Nyan beda pendapat. Nyang saboh pendapat geukalon ureuëng lhée droe, saboh pendapat teuk geukalon aneuk batée dua neuk. Nyoe geuteukeudi laén lom. Dan kalau diletak ia seseorang akan sineuk aneuk batée pada jalan, maka terpeleset dengannya aneuk batée oleh seseorang yang lain. Maka diputa lé ureuëng terpeleset nyan akan aneuk batée. Meuiseuk aneuk batée hinoe phon ipeuduek, trok ureuëng sidroe meugilha jiplueng keunoe. Aneuk batée sineuk, ureuëng peuduek sineuk, ureuëng keudua meusireuk. Oh, meusireuk isée. Isée ho laén. Fa asara bihi akharu. Terpeleset dengan batée nyang ka meuiseuk bunoe oleh orang yang lain, maka binasa ia. Nyang maté ureuëng keulhée. Ureuëng meusireuk phon hana maté, cuma aneuk batée disée keunoe. Nyoe watée batée ka keunoe, trok ureuëng laén meusireuk maté. Nyan tho bayeue. Daminahul mudahrij. Dibayeue ureuëng maté nyan lé ureuëng puta aneuk batée. Karena aneuk batée hanya saja hasil bak teumpat itu dengan perbuatannya. Gara-gara meusireuk gobnyan iduek aneuk batée keunoe. Nyoe hana meusireuk gobnyan ka hinoe iduek, hana reubah ureuëng hinoe. Ka keumeunan ke ata peugah lé. Ila toto that laju. Mandum nyan. Ya. Saban. Cuma hinoe mon meutuléh. Padahai awaknyan kon mon. Itanom pipa kan? Nom pipa. Hana tanda. Na saboh macam teuk ureuëng rumoh toe jalan, geubloe anoe, geubloe batée, geuro tu ateueh jalan. Saban, saban mandum. Meunyoe keuneuk cok manfaat, pakon hana lampôh droe keudeh. Keupeue ateueh jalan geuruwah anoe, jicok jalan sideungoe laju. Anjir. Nyan jitamong ata bunoe peukheun wal yuqas malam yuqal. Kejadian yang hampir serupa, walau hana geutuléh lam kitab, hukumnya sama. Ilat jih jalan masuk saboh sagai. Boleh mengambil manfaat di jalan, tapi beuselamat orang yang lain. Meunyoe terganggu ureuëng nyang laén, tetap payah bayeue. Kiban? Hana keureuja tanyoe. Apui jak keudroe. Meunyoe na teukeusé, teuh teukeusé, ubat jamok. Tateuk ubat jamok, hana tapeulon-peulon, teuksir. Andakala saboh macam teuk putra bak culok-culok nyan. Na peuraturan jih, saboh urut saboh culok, geutanyoe kon lapan boh tasambong-sambong. Akibat jih kosleting. Nyan tanggong jaweueb. Nyang macam tu kana sambong wire. Sambong nyan kon buet awak nyang PLN. Nyan payah bayeue. Biasa that di dayah nyan. Geutanyoe kana ureuëng tem, ureuëng jeuet peubuet, tayue laju. Balée jih ka tarék bola saboh, tarék laju. Nyan taloe nyan meureuh-reuh keudroe nan. Kadang-kadang meukong ngon ureuëng jak hana cit pinah. Na wire nyang hana tahan lama jih. Ilôn karab keujadian, wire kana itam mirah nyan. Lôn cok kulkas. Thé-thé ka hu apui. Kan rayeuk apui dibutuhkan lé kulkas. Pane theun nyan wire mic nyan. Itam mirah. Hanjeuet ikut-ikutan bak buet nyang lagée nyan, harus hati-hati. Ya. Ya. Keupeue jak ék keunan? Hana meudaleh geutanyoe. Hana. Kawak geutanyoe nyang ka putôh payah bayeue jih. Karena bunoe kan na beda. Fi milki hana taksir. Bunoe uruek ngon aneuk batée. Nyoe kawak teulanjang. Ha, karena gohlom balek hana teuliweue gohlom. Cuma nyang keliru that, sempat musibah keluarga droe teuh. Ha, le tarencana beukeunong pancuri, ka aneuk teukeunong. Adakala droe teuh. Cuma lagée nyan buet hanjeuet meu'en-meu'en seubeuna jih. Na cara laén mantong. Nyoe ka laén lom, hana lé aneuk batée, hana lé uruek, ureuëng ngon ureuëng. Dan jikalau terpeleset orang yang jalan kaki dengan orang yang sedang duduk, atau orang yang sedang tidur, atau orang yang sedang berdiri di jalan. Na ureuëng duek deungon dong bak jalan, trok ureuëng laén mupok. Wa mata, maté bandua. Ureuëng pok maté, ureuëng keunong pok maté. Atau salah satu daripada keduanya, fala dhamana. Maka hana jeuneh bayar jika luaslah oleh jalan. Nyoe jalan luwah, hana bayeue, ureuëng duek hana bayeue keu ureuëng jak, ureuëng teungeut hana bayeue keu ureuëng jak, meunan cit ureuëng jak keu ureuëng dong. Meunan dalam kitab Muharrar. Dan bermula alasannya, peue alasan hana payah bayeue, berkongsi pada hana mutaaddi. Ureuëng dong meunyoe luwah jalan hana mutaaddi, teungeut bak jalan, éh bak jalan, duek bak jalan, hana mutaaddi, ureuëng jak pih hana mutaaddi. Meunyoe bandua hana mutaaddi, hana meusoe bayeue, ka keuh pre, bayar maséng-maséng aju. Dan sabit dalam kitab Raudhah ka Asliha dan Syarah Saghir, geupeurcuma darah ureuëng nyang terpeleset. Ureuëng nyang jak. Ureuëng nyang jak nyang hana payah bayeue. Dan dibayeue oleh akilah ureuëng nyang terpeleset akan maksur pih. Ureuëng duek, ureuëng teungeut, ureuëng dong. Ibayeue lé akilah ureuëng nyang jak. Ureuëng pok. Kon droe pih bayeue akilah. Linisbatihi ila taksirin. Karena geunisbah ureuëng jak kepada taksir. Ka geu-eu ureuëng duek, keupeue geutajô aju? Ka geu-eu na ureuëng teungeut. Ka geu-eu na ureuëng dong, keupeue geutajô aju ateueh ureuëng? Nyang mengakibatkan maté gob. Ka keuh payah bayeue. Nyan meunyoe jalan luwah. Nyan pih hék bacut meunyoe di lapangan. Di lapangan, miseue geutanyoe kadhi dan putuskan hukum nyoe jalan nyoe luwah, nyoe jalan nyoe sempit. Han timang that nyan. Karena jalan rayeuk mantong jinoe ka sempit. Karena le that kendaraan. Cuma mungkin jeuet tabeda antara jalan rayeuk dengan lorong. Lorong kan saboh moto sagai leuet, meuselisih ka han leuet. Nyoe kait luwah jalan meunoe, hana payah bayeue. Wa illa, artinya jika sempit jalan, maka bermula pendapat mazhab itu geupercumakan ureuëng duek dan ureuëng teungeut. Hana salah ureuëng jak. Meunyoe jalan luwah, salah ureuëng jak, ureuëng peuet. Meunyoe sempit jalan, salah ureuëng duek, salah ureuëng teungeut bak jalan. Litaksirihima, karena taksir ureuëng duek dan ureuëng teungeut bak jalan. Tidak taksir ureuëng yang terpeleset dengan ureuëng duek dan ureuëng teungeut. Dan pendapat mazhab zaman wakif. Payah geubayeue lé ureuëng dong. Karena dong dong siteungoh daripada manfaat jalan. Hana bayeue ureuëng nyang meuseurek ngon ureuëng dong karena taksirnya. Jadi pendapat mazhab, meunyoe jalan ubit khilaf mazhab, pendapat nyang phon ureuëng duek ureuëng teungeut payah bayeue keu ureuëng nyang jak. Lheueh nyan ureuëng dong, ureuëng dong payah bayeue keu ureuëng jak, karena dong siteungoh daripada manfaat jalan. La asir bihima wala zaman wakif. Hana beutôi nyan. Hana bayeue ureuëng meuseurek dan hana bayeue ureuëng dong, karena dong siteungoh daripada manfaat jalan. Éh ngon duek kon. Dong termasuk manfaat. Tacok manfaat bak jalan untuk éh dan duek kon. Tarik yang kedua, mukabil mazhab, dhamanu kulli minhum. Payah bayeue di tiep-tiep daripada mereka itu. Pertama, ureuëng duek, dua, ureuëng teungeut, keulhée ureuëng dong. Payah bayeue keu ureuëng nyang meuseurek. Dan tarik nyang keulhée, zaman asir. Payah geubayeue lé ureuëng nyang meuseurek dan geupeurcuma ureuëng nyang meuseurek dengan sebabnya. Dan pendapat yang keempat sebaliknya, yaitu geuihdar asir payah bayeue keu maksur. Tambeh, bermula barang yang telah terdahulu daripada geupeuwajéb bayeue ureuëng peuduek aneuëk batée dan ureuëng kueh mon dan ureuëng buta batée dan lain mereka itu akan jiwa itu siteungoh daripada isnad kepada sabab. Geutadeuh huköm kepada sebab. Sebab inoe peuduek aneuëk batée, nyan buta aneuëk batée, nyan geupeuwajéb bayeue bak ureuëng nyan geusandarkan huköm kepada sebab. Dan bermula yang dimaksudkan di sini wajib bayar di atas saudara mereka itu dengan diat, dengan dalalah, terjemah, dan lainnya. Nyang bayeue inoe kon kisas. Bayeue dit dan nyang tanggong keuluwarga bukon diri ureuëng buta aneuëk batée, adakala ureuëng jak, adakala ureuëng kueh uroe. Nyan tambeh dalam. Ureuëng duek lam meuseujid atau ureuëng éh lam meuseujid. Jika ada duek dan éh bagi barang yang tidak dibersihkan masjid daripadanya barang, seperti iktikaf dan sembahyang, itu dibayarkan di atas orang yang terpeleset dengannya. Sidroe ureuëng geuduek lam masjid iktikaf, keu hana larangan lam masjid, hana larangan untuk iktikaf. Éh kon iktikaf nyang geularang. Nyan ureuëng meusireuk payah bayeue. Gara-gara meukaleueng ngon ureuëng duek iktikaf, ureuëng seumayang, maté ureuëng duek nyan, ureuëng seumayang nyan, nyang bayeue lé ureuëng tamong. Au lima yunzah an, ataupun duek teungeut dalam masjid bagi barang yang dibersihkan masjid daripadanya barang, seperti tidur tidak iktikaf. Jinoe kan mandum tuléh nyan kan, dilarang tidur dalam masjid. Nyoe geuéh tapi hana geuniet iktikaf. Meunyoe geuéh geuniet iktikaf, nyan hana dilarangkan. Nyan ureuëng nyang meusireuk bayeue keu ureuëng nyang éh, meunyoe maté ureuëng nyang éh. Nyoe geuéh tapi hana iktikaf. Fa fihi tafsilut tariq al-madhkur. Padanya uraian menurut pendapat-pendapat khilaf mazhab yang kana dilikot. Peuet boh pendapat. Habéh. Sidroe meulintée ipeugét aleue rumoh, rumoh dara barô. Ipeugét, ha. Jadi cre. Rumoh dara barô. Ha, rumoh yah tuan maka. Ha, ka irehab, lheueh irehab cre ruai. Lheueh cre kan teubiet. Ikheun tu hana teubiet, meuhana ka bayeue aleue rumoh. Na wajéb bayeue di tuan. Nyang payah tatinjau pekerjaan kejadian. Ladôm ureuëng karena galak keu dara barô, item barang gapu. Peue nyang hana lheueh rumoh ayah tuan, ipeuleueh. Dudoe karena ka karu, ka ilakée bayeue. Nyan pakiban perjanjian. Meunyoe hana perjanjian sapeue watée peugét, berarti jitamong dalam kaedah nyan ata gob nyang dipasang bak rumoh tanyoe. Jeuet lakée ongkoh pasang dan jeuet dilakée harga ata barang dipasang. Karena jih aleue nyan milék jih 100%. Cuma lé ureuëng po rumoh pih jeuet kheun cit. Ka lheueh nyoe ata kah. Kacok kamé ka pasoe langkée. Nyan han putôh-putôh. Nyang keujeuet bék walanca walance, awai buet dudoe pike, bék. Tetapi walance walancut, awai pike dudoe peubuet, nyan hana riwayat asal lôn tamah ilôn. Ha. Karu. Nyang keujeuet, geutanyoe biasa didorong oleh rasa kasih sayang dan damé-damé jeuet bacut taho pun. Oh, dudoe ka han jeuet. Jadi payah pakai kaedah. Nyan rumoh-rumoh ayah tuan. Takeuneuk pasang aleue karena geutanyoe keubeutulan na péng. Payah peugah janji. Nyoe ata lôn. Lôn seudeukah keu droen, dak kala lôn pasang ilôn ilée dan dang na péng droen. Teungoh neubayeue keu lôn. Nyan beujeulaih. Akibat meunyoe hana jeulaih bunoe, hana teuoh teumpat lé nyan. Nyang keu ka teulanjur.